John Sutkipana Thupha bung 13. Jesun aseiji ho kengphang asilpeh. Chang 1, Kalchuh Kut masangin Jesun, hiche vannoiya kona apa henga ache ding phat ahung lhung tai ti ahen. Vannoiya um amaho chu angailun, akhonni geijin angailhum, lhum keije. Chang 2, chuin jan an neh lai sungin Diabol chun Simon chapa Judas Iscariot lungsunga ama matsahna lungthim khumsa akoi ahitan. Chang 3, Jesun, Pan thil jouse ama khutna apeh chule ama Pathen a kona hungdoh ahia, Pathen henga chea ahi chu ahen. Chang 4, ajan an neh an konga konin akipatdoh in, chuin aponsil akonga akigah in ahi. Chang 5, chuin aman kisilna konga twi alheijin, aseijui ho keng asilin, akong gahna tinot pon chun atheh pantan ahi. Chang 6, chuin aman Simon Peter koma ahungin ahile aman ajah a, Pakai, nangman kakeng neisilpeh ding ham? atin ahile. Chang 7, Jesun adonbut in ajah a, Kabol hi nangman tun nahepoi, ajole henan nate, ati. Chang 8, chuin Peter in ajah a, Nangman iti hijongle kakeng nasil lou ding ahi, ati. Jesun adonbut in ajah a, Keiman nangma kasil loule, keiya nangman channa neilou ahi, ati. Chang 9, Simon Peter in ajah a, Pakai, kakeng keu jeng hilouvin, kakhut le kalu jonge, ati. Chang 10, Jesun ajah a, Akisila akeng tailou, adang sil lou akhohpoi, apumpin angimsoh nai, chule nangho nangim nauve, ahivangin nabonchau nahipouve, ati. 11, Ijeh inem itile, ama matsah a pang ding pa chu aman ahetsa ahin, hiche jeh a chu aman nabonchauvin nangim pouve, ati ahi. 12, aman akeng u asil jouvin, apon akilah in atou kit in, amaho jah a chun, Ipi bola kahi kabol chu nahet na um? 13, nanghon keima houhil le Pakai neitiuve, hiche natiu chu aphai, ijeh inem itile, keima hichu kahi. 14, hijeh chun keima Pakai le houhil bonin nangho keng kasil le nanghon jong khat in khat keng nakisilpeh to dingu thu ahi. 15, ajeh chu keiman nangho kabol banga chu nanghon jong nabolna dinguva vetsahna a kabol ahi. 16, keiman nangho tahbeh beh a kaseipeh nahiuve, Pakai sangin soh achungnung jopoi, asola sangin solchah jong achungnung jopoi. 17, hitiho hi nahetdoh uva nabol uleh nangho anunnom nahiuve. 18, nangho nabonchauva thudola kasei ahipoi, keiman kalhendoh ho chengse chu kahenai, ahivangin kachanglhah nepan kachunga akengto alamtai, ti Pathen lekhabua thu guilhun theina dinga ahi. 19, tua kala ahung guilhun tengle keima hi ama chu kahi nahetna dinguva ahung guilhun masanga kaseipeh nahiuve. 20, tahbeh beh a kaseipeh nahiuve, koi hijongle kamisol sang chun keima eisan ahi, chule keima eisang chan chun eisolpa asan ahi, ati. Min ajoh ding Jesun asei masa. 21, hiche chu aseijin alungdong lheh jengin ahettohsah in, tahbeh beh a kaseipeh nahiuve, nalah uva khat eipedoh a pang ding ahi, ati. 22, seijui ho chu khat le khat akivetouvin, koi asei ahi agelmo uve. 23, hichea chun aseijui ho lah a khat Jesun angailut chu a-anga akingaijin ahi. 24, Simon Peter in akhasuh in, koi asei ham neiseipeh un, ati. 25, hichun aman akingai bang chun akingaijin, Pakai, hiche chu koi ham, tin adongin ahile. 26, Jesun adonbut in, hiche changlhah hal hi kadeh a kapeh ding pentah chu ama chu ahi, ati. Chuin aman changlhah hal chu adehkot jouvin alan Simon chapa Iskariot Judas chu apetai. 27. Chuche changlhah hal akisan joutah chun Satan asunga alut tan. Chuphat chun Jesun ajah a, Nabol ding chu bol loijin, ati. 28. Ahivangin aman ipi dola achuti sei ahi, ankonga touho khatchan jong ahedoh pouve. 29. Ijeh-inem itile kimkhat in Judas khutna sumbom aum jeh a chu kut a dinga manchah ding choh a ahiloule vaicha ho ikhat pe dinga Jesun hichu aseijin angaito uve. 30. Chuin aman changlhah hal chu akisanin, hiche pettah chun apotdoh pai jengtai. Hichu jan ahi. Thupeh thah. 31. Ama apotdoh chun Jesun, Mihem Chapa choi-at in aumtai. Ama a Pathen jong choi-at in aumtai. 32. Chule Pathen in jong amatah a ama chu achoi-at pai jeng ding ahi. 33. Chapang neocha ho, nangho toh chomcha khat bou um ding kahi. Nanghon neihol dingu, ahivanga Juda ho jah a kasei, keima chena a nangho nahung theilou dingu, kati banga chu tua nangho jah a jong kati ahi. 34. Keiman nangho thupeh thah kapeh nahiuve, nangho khat le khat kingailuto cheh un. Keiman nangho kangailut bang uhin, nangho jong khat le khat kingailu uvin. 45. Nangho lah a nakingailut to cheh uva nahiuleh, nangho chu keima seijui nahiu, hichea chu mi jousen ahet ding ahi, ati. Peter in Jesu aseilep ding Jesun asei masa. 36. Simon Peter in adongin, Pakai, nangma hoilama nache ding ham? Atile, Jesun adonbut in, Tun nangma kachena a kanung nunga hung theipon nate, ajo vangle kanung nunga nahung ding ahi, ati. 37. Peter in ajah a, Pakai, ibola tua nanung nunga kahung theilou ding ham? Nangma jalin kahinna jong penge, ati. 38. Jesun adonbut in, Keima jala nahinna napeh ding ham? Keiman nangma tahbeh beh a kaseipeh nahi. Thumvei neikilepsan masangsea ahchal khonglou ding ahi, ati. Pathen in athu ngailha ho jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.